Lu gak tahu lihat gua rombongan bang, kalau kata orang tua bilang tarik orang tua umpame keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayo bersama rombongan, tolong dihormati, tolong diterima bang dengan senang hati. Itu jangan keras mulu, bacot aja. Mana bang? Kita cuma nggak senang hati. Oh, bang, udah bentar ya, gue nanya dulu nih, juragan gue tadi gue lupa kesandung. Namanya siapa bang? Oh, Bang Ben. Ya. Iya, tunjuk. Hahaha. Pantun lagi bang. Gimana lagi bang? Pantun bang. Oh gitu bang. Apaan dah? Hei! Lo hai hai. Bukan begitu bang. Jigong lu mental, kampret. Bang, gue bilangin sama lu kalau lu makan manisan kenari, abang jangan pesen sama biji-bijinya. Hei, kalau dia nyekar kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu apa tujuan aja, Pak? Lah lu ngapain ngukur lapangan? Buset. Lu niat juragan gua. Ya mau ngapain? Nih, kalau Bang Peri ya? Hah? Nih, kalau Bang Peri begini, Bang. Dengerin. Apa namanya? Lu jangan diam aja, combro. Bangun dibayar. Oh. Ini hari. Lu kayak Biar gue yang turun tangan kalau begitu. Bang, kalau emang lemari kagak ada kuncinya. Buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicara itu perempuan udah ada yang punya. Nih kalau Bang Peri demen siapa yang mau ngalangin? Oh, urusan demen ada yang ngalangin. Bego dah. Apa? Bukan itu dulu pantunnya bego. Itu salah. Lu lagi. Kalau makan masalah. Gambar. kemari mau ngapain? Oh, maksud tujuan gue datang Nah, kemari, iya. emang kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya di Bang Peri berlari-lari. Ah. Eh, kalau bukan lantaran namanya lupa, Bang. Ya. Mana teleponnya, Bang? Oh, kalau bukan lantaran Ko Debi kakek bakal nantinya nih juragan datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran Ko Debi. Lu mau di siapa? Maksudnya Eh, di sini ada Ko Debi banyak. Emak gua Ko Debi. Lu Debi siapa? Debi. Debi nama asli siapa? Oh, nama asli. Nah, iya. Nama panjangnya, Bang. Mau panjangnya? Debi. Batal apa emang? Bang, nama panjangnya. Debi Nur Apriyati. Oh, apa enggak? Tahu ya. Panjang banget. Oh, ngobrol aja sih, nggak mau. Apa yang jelas? Yang jelas dikit, Bang. Debi Nur Apriyati. Oh, Oh, Debi. Ko Debi Aprianti. Oh. Anak juragan lu ya? Anak juragan lu. Ya. Lu lagi sama juragan lu. Kenapa? Dari mana dia? Dari mana? Iya. Dari kemarin gua di sini. Oh, Dari kemarin. Iya. Lu apa dari kemarin? Abang asli dari mana, Bang? Dari Sepatan. Oh, dari Sepatan. Dari Sepatan jauh kali. Patah. Eh, lu bilangin nama juragan lu. Kenapa? Kagak salah dia bilang lemari, tapi lu sakit dalam kuncinya. Jadi, Kagak salah gua dalam lemari, tapi saya anak juragan gua yang punya. Siapa? Gila lu dari jauh-jauh. Pengen mau? Silangin. Siapa? Mau yang punya apa? Jelek bener. Lu. Nih yang punya. Eh, lu dengerin kata Bang Ferry bilang, cucuk kuburan Cina, eh kuburan Islam, eh ngaji. Ah, Eh, biar kagak tuh tuh dadang punya tetap bakalan jadiin. Lanjut gak, Bang? Lanjut, ngegas katanya, tenang, Bang. Amplop tambahin. Gua bilang sama lu. Ah, Yang mau kali siapa? lah gua juragan gua. Kenapa lu ngotot? Ya bodo amat. Hah? Gua centengin apa lu? Lu dibayar? Ah, kalau nggak dibayar gua pulang. Gua aja mau dia pakai gocap. Eh, buset. Dia pengen mati kita. Lu mau ketemu aja lu. Bang, tadi kali gue bilang sama lu, udah duduk datangin musiman. Biasanya datang pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang Pei pengen di pelaminan, udah gue beli kampung sini gue Jawa. Waduh. Lanjut. Kasih masuk dulu dah. Ayo, Bang. Bilangin, keluarin jurus. Oh, jadi gua kudu ngeluarin jurus. Nah, iya, ayo. Iya, lu Jawa. Apaan tuh? Demen aja lu mah recehan PA. Ini cuma mati yang nyawa nih. Buset. Tuh. Langsung bener lu, lanjutin lu. Ayo. Jago namanya. Kenalannya tuh. Tuh, lihat. Bang, tunjuknya gede banget. Oh, kagak ada. Nah, Gimana, Bang? Juragan lu apa masuk masuk? Jadi gua harus ngeluarin. Hah? Bang, abang tahu dalam nerawa? Ah. Abang harus tahu kayak mana. Oh gitu. Lu pengen tahu yang namanya Jawa? Nih, gua bawa nih. Buset, lu buka dah. Musrik. Musrik, PA, musrik. Terus nih. Terus ini. Tuh, Bang. Oh, dari babat taruh lu dipakai. Cukup, Bang. Oh itu. Nyontek lu katanya ujian nyontek. Takut pulang lo. Eh, ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Eh, bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih, terpaksa centeng-centeng tuan muda yang turun satu persatu. Mana? Oh. Ayo waria. Eh, buset. Pulang aja lo. Oh, aman. Nih. Itu kan guru lu bego. Bang, ada sabut pasti ada jalannya, ada kembang pasti ada buahnya. Sebelum gue berani tangan, pakai ini. Cukup, taruh bumu. Oh, bro, anak orang lu. Udah, Pak. Boleh masuk di juragan gua. Lu masuk masuk aja. Lah kenapa? Eh, maksa mau bayar. Laki dibayar suruh berantem. Berantem. Lu aja mau aja lu. Kenapa? Pelaminan. Pelaminan, PA, salinan. Ngomong salah mulu lu makan lu. Kenapa Bang Haji? Aku sanggup. Oh, jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan. Iya. Bakunya tak sobek-sobek. Diambal, Tambahnya gua tidurin. diupin, Kupingnya gua cakul. gue masukin kamar. Ya, gue intipin. Oh, Biarin aja. Sekarang mau gimana? Ya, lu asal tahu aja, Di. Kalau aku udah keluar rumah, pantang pulang kata emak gue. Pantang pulang gimana? Deh, kalau belum berantem pantang pulang. Sakti juga emak lu. Nah, iyalah belum dibayar gue. Iya. ya. Oh, goblok. Lu cepet lu. Lu berarti selama ini main palang pintu ngarepin duit nih. Deh, emang lu mau main palang pintu gak dibayar? Ya, gue sih udah cinta seni, nggak perlu dibayar. Tuh. Pencinta seni pulangin lu. Tadi. Udah masuk. Oh, goblok. Denger ini jangan dibayar ya. Gue nggak perlu dibayar pakai uang. Oh, bayar pakai uang. Bayar pakai apa? Pakai motor sama emas. Buset. Bang kerukut kampung suni, berapa merah dalam gua. Aturan gua takut jadi berani, lantaran di sini ada calon mertua gue. Mana? Mana? Ini calon mertua. Eh, lu punya diri dong. Calon mertua lu. Kan dia anaknya ada dua, Bang. Oh, anaknya ada dua. Anaknya laki. Tidak apa-apa, yang penting nggak bini. Eh, berantem berantem aja, nyelamatin perempuan. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada yang biruan lah. Ya. Anak kecil. Kalau ada yang biru lah. Ya, biru. Bang, ya kan di pasar minggu makan sate, jangan malu-malu. Lu masih kecil aja udah banyak lagu. Nah, lu pulang aja sama nenek lu. Sih nggak apa-apa kalau Indonesia langsung jawab. Tuh, air biru, bener rezeki lo. Tuh kan, Ya jangan. tinggal aku tuh, Ji. Udah tua jangan main kamu biru. Itu kan yang biru, Ji. Eh, buset, udah tua. Bang, bener apa kata lu makan sate campurannya kue? Makanya jangan malu-malu. Daripada gue neta sama nenek gue, mending gue neta sama emak lu. Oh, buset. Bego, lu bego, Ji. Bego lu. Bego lu. Kenapa? Lu kurang ajar, emak dia emak gua juga. Iya bang. Dia emak gua emang cakep bego. Dan jadi lu, lu. Lempang merahan. Oh, belakang lah, belakang. Lu disawain, lu berebutan. Lu udah berantem aja mau ngutin duit gue, bego. Lu, Ji, Ji, Ji. Kasih pulang sendiri lu. Lu buang-buang janji, bego. Yaudah, jadi kita coba kekerasan tadi. Kita pakai pinteran. Ya lu ngajakin gue main kepinteran. Iya. Apaan kepinteran lu? Ya, lo tadi lo di Serpong, ada bapak-bapak ketabrak. Yang lo lakuin apaan? Tolongin lah ih. Diamin aja. Kok diamin sih? Bapak lu ini bukan bapak gue. Mampus bapak lu tabrak. Iya. Sekarang gua tanya sama lu. Kenapa? Di atas ada monyet nih. Iya. Dia kelaparan mau nyari makan. Eh! Ada ular, di bawahnya ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat nyari makan lewat mana? Lo ke atas, Dicaplok ular, bawah. dimakan buaya. Nah, naik grab. Ya maksa jawaban lu ih. Abis ini apaan? Lewat mana itu mau cari makan? Eh bapak lu punya utang nggak? Punya. Lu pikirin aja utang bapak lu. Jangan maman. Lagi bego. Dia kan nanya, Bang. Lu apa pikirin monyet? Dia nanya. Bukti lo ya kayak monyet. Monyet. Pikirin monyet. Gua tanya sama lu. Tinggal datangin dulu biar gua jawab apaan. Lu mau nanya apaan? Tikus kalau berantem kakinya ada berapa? Ji anak kecil banyak no. Di mana-mana? Tikus berantem ada 2 biji. Kakinya 8 kalau digabungin. Salah lah. Tikus berantem kakinya 8. Terus kalau di mana salah? Ya, yang bener 10 lah bang. 10 dari mana aja? Kanan 4, kiri 4, pinggirannya lu lagi nonton. Gua tonjok lu. Pulang kerja aja nih gua nonton tikus berantem bego. Tikus berantem gua tontonin bego lu. Kurang ajar. Gua mau tanya lagi sama lu. Apa lagi sih? Monyet apa yang kepalanya 2? Buset, umur gua 28 tahun aja. Iya. Monyet dari 2 sampai sekarang kepalanya 1. Mau kawin. Salah. Nyolotin anak kecil nih. Mau ngapain palanya dua? Punya empat. Mau ngumpet pale satu aja. Di sampingnya lu nongol. Mampus. Tuh. Kan duit tiga pasang dari pukul tentang ke cermek. Nah dua jago pengen diaduk kita tonton rame-rame. Gua minta umpet sama monyet bego. Apa? Kalau bikin kue. Aja di. Lalu cocok banget gitu. Jadi aja. Aja lu ya, bener-bener. Kok lu tontokin beneran lu? Lu suruh di sana, ngapain lu ke sini? Kaget bego. Anak murid itu bener-bener bego. Air dari kebun pisang. Lu mau ngapain? Orang bau. Gue mau nongkrong sama gue, Bang. Lu ngapain? Ngapain ngincar laki sih, Ji? Ini cewek banyak yang cakep. Makanya tadi gue mau nongkrong sama gue. Lu ngapain di depannya, bego? Udah dia. Aduh, Udah, Bang, udah, Bang. kurang nih. Curang. Sekarang kan latihan kayak gitu, Ji. Ah, berarti juga apa lu? Mau pedol kayaknya lu kalah. Apa bagaimana Bang? Boleh masuk nih? Coba lu. Ya, Eh, Bang, dia boleh kalah, Bang, tapi gue belum tentu menang. sama aja goblok, lu kalah-kalah juga. Namanya kalah lu, bego. Gue, Bang, kenapa, Bang? Bang, dulu rawe tempatnya angker. Eh, sekarang rawe jadi tempat pemancingan. Lu kalau bawa jawanan keker jangan jacingan. Bocah cingan. Badannya begitu. Ya buset. Bang, bang, orang kurus bawa pancingan. Eh, orang bunting di jalanan. Eh, biar ayah kurus, biar cacingan. Ayo ting ting minta kenalan. Oh, Nyambung gendong. Goblok. Ya, buset. Belum tahu. Belum tahu. Belum tahu. Bapak gua orang apa? Eh, Bapak gua artis. Artis Bapak apaan? artis. Kita mengintip. Buset, sebutan buta ngintip ya. Bang di sono tembok, eh di sini tembok. Tembok satu kena jebol. Eh tampang udah bego, muka kena tangan ompol. Eh kanan kanan di sawangan. Eh lubang hidung biar ayah pancingin. Abang lu kalau ngomong jangan sembarangan karena bang hidung abang ayah kencingin. Buset, mau kayak SPT dikencingin. Bang, ini hari tak banyak baca coba cerita bang. Bang dari mana datangnya cinta? Eh kalau bukan dari mata turun ke hati. Eh ini hari jangan banyak baca coba cerita kita buktiin sampai bakal mati. Eh bang di sana gunung, di sini gunung. Eh di tengah-tengahnya ke martabak. Eh bang di sana bingung, di sini bingung. Mendingan kita ngegebrak. Eh bang ular sawe, ular berludak, eh jalannya juga di tanah licin. Eh ini hari ngajakin gebrak berapa jurus bakal gue ladenin. Kok kame ame? Eh belalang kupu-kupu. Ditepuk biar ame. Dua jawara pendado. Bet. Musik. Lu mau ngapain bego bawa begini bukan gua semua mau ngapain? Goblok. Mau mandi. Titipan barang. Gua kagak nyimpan barang. Masuk. Eh lu bangunin tuh kenapa? Lu ngapa lagi? Aduh kata tadinya. Dia ribet sendiri berantem. Eh ntar dulu bang. Tadi dia enak gue kata abang monyet. Emang mirip. Kelamaan lu. Anak-anak, Bang. Go, go. Baik, Bang. Balik, balik. Bang, bang. Habisin juragan. Eh, lawan. Oh, udah jadi merek tuh ada PA. Eh, buset. Lu siap gak mandi darah? Siap. Gua tanya sekali lagi, lu siap gak mandi darah? Gue siap. Gua gak siap. Mandi darah lu siap gak? Oh, gak banget mandi darah. Mandi pakai air, PA. Bang, bang, bang. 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 Bang, bang. Bang, siap, bang, siap. Balik ini aja, belum. Bang. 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 Ambil air situ. Ambil air, ambil air. Ada air nggak lu? Ambil air. Cepetan, cepetan. Ambil air tuh. Lu diem aja dulu, diam dulu. Eh, jatuh lu. Gimana urusan? Eh, goblok. Gue kecil kambing. Apaan lu? Bang, udah bang. Udah bang. Apa benar. Eh, babanya Pokemon. Lu mau ngapain sih lagi? Eh, jangan pakai lame-lame ini hari. Eh, yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Eh, yang kedua gue kagak pengen lihat. Besan gue ngedumel lantaran lu ngomongnya lama. Balik, pengantin. Pengantin gimana lu? Bagaimana ini hari? Kita berkeras. Berkeras. Dan gua bilangin nama sekali lagi. Iya. Jangan di sini perawan. Ah. Nenek-nenek. Ah. Bencong, lu colek berurusan Oh, nih lu. sama emaknya. Bego lu. Pulang. Gendut yang tolol lu doang kayak gitu. Eh, bang, jalan-jalan ke tepi rawe. Ya. Makan kue satu di bulan Maret. Eh, baju lu boleh jawara. Dari depan ke pintu Indomaret. Nggak ngerti lu. Ya, aneh aja. Tadi ngomong apaan? Ke pintu Indomaret. Bang, bener kata lu makan kuah satu di bulan Maret. Ibu yang baju merah minggir, Bu. Bahaya, Bu. Ibu. Dia bukan banteng. Biarin aja. Eh, bener kata lu makan kuah satu di bulan Maret. Terus. Makannya jangan berebutan. Jadi. Eh, biar kata pada gua ke pintu Indomaret. Hah? Tapi gua 3 tahun dalam hutan. Oh, nyari ilmu. Gua ternak monyet. Weh, lu pakai nanya-nanya lu keselin lu. Eh, lu Biarin. bilang. Orang enak nih gambar pakai tangan, masa lu pakai kaki? Mana kaki sih? Nih. Tangan. Apa? Aja, Pak. Pulang. Oh, gak pulang. Eh, Kenapa? lari-lari di siang hari. Jadi, Kembang hitam belum tentu mati. terus. Nih, dari tadi gua di mari. Ah. Gua jongkok diri. Gua jongkok diri. Cuma berantem yang gua cari. Kalau begitu jangan pakai rame-rame, silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu setiap hari dengan sadaran. Emang udah panas bego. Menang kalah kagak jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Udah ngajak baik. Ah. Pulang nggak lu? Ogah, Lu tau nggak atas sini? kita gua balik bingung. Boncengan sama lu. Jangan diomongin. Sekarang mukul. Lu yang mukul bentang. Jadi, Miringan dikit. nah. Bukannya nanya mata gue pelototin. Bego Eh, main palang pintu emang mesti melotot-melotot. Masih begini-begini. Kacingan. Lu udah malu-malu lu. Lu enak bisa melotot, orang gendut nggak bisa melotot, bego. Ayo, Tan. Das, das, das. Bas, bas. Wah. Tadi kurang ajar lah. Dijidat, bego. Mereka demi Allah mau. Aduh bener-bener lu tolong. Ya kan gua kecolok. Lu diam lu, ada kecolok lu ketawa. Ya nggak apa-apa lah. Gua gigit tipes lu. Lagi gua suruh di rumah nih, dia ikut. Gua adek. Baru kali ini gua main bawa bini. Pulang. Oka. Ini nyolotin orang. Eh, tahu lu gaya lu. Gaya lu Edi, jangan anjing. Ntar gue kalah mulu. Lu golok lu puter-puter lu. Lu bisa kagak? Dia songong lu. Sini golok lu. Ngapain lu? Lu berapa golok lu puter-puter? Satu. Nih gua dua golok. Mana? Andai kata satu golok lu cukup mati satu Gua apain, Lu jagain. Jadi. Bang aja lu. Ini lu satu golok. Mana? Nih lu lihat. Iya. Gua tanya lu, apaan nih? Golok. Golok. Iya. Puter kan? Kalau gua ambil bego. Eh, orang jago katanya sama orang tolol. Lu jujur gendut bego. Ya enak jatuh pada dipegangin. Itu orang geledak. Udah deh. Udah aja dong. Eh, ada lagi? Belum bilangnya. Kurang puas apa lu? Udah puas. Hah? Jawara lu pada kejengkang. Gua bawa semua. Aden. Mana Aden? Tahu bego mau kabur. PA. Eh Bang Ferry, lu jangan seneng dulu. Yang suka sama lu perempuan bukan lu doang, gua juga demen. Eh buset. Apa lu? Pantesan lu jangan deket-deket aja di sini. Mantan gua. Mantan pacar, pembantu lu. Canda Bang Ferry ya. Majikan maksudnya. Eh, lu mau pulang kagak? Lah, kalau gua kagak mau pulang. Lu mau pulang kagak? Kagak. Lu nggak mau pulang? Kagak. Biar gua yang pulang. Ya. Jagoan bego. Biar gua pulang, biar gua pulang. Biar cepet ya. Biar cepet. Ini bagaimana urusannya? Oh jadi ada lagi? Lah ada. Eh bang, teruntung halang-halang. Biar pala gue buntung, tangan gue hilang, tetap juragan gue kudu masuk di pelamin. Oh jadi lu berkeras. Bawa saya gerak. Jadi nih hari. Hah? Jadi. Gua nggak usah pantun. 4 bulan doang ini. Iya. Ngaji. Hah? Lu jangan buka aib. Kan pesantren ngomongnya. Akhirnya Bang Heri. Eh bahasa kebo-keboan lu. Eh bang, nanti orang Betawi bilang silaturahmi bukan cuma lebaran, Ah. kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Nah, terus? Ini hari kalau menang bukan jadi ukuran, mending kita jalin tali persaudaraan. Oh, des tadi kalau mau damai lo. Boleh masuk. persaudaraan. Boleh masuk berarti gue nih. Ah. Terus. Tangan kecil dah, tangan lu gila gede banget. Eh, Barang aja berapa bonyok wih. Kagak gua tanya sama lu, dibayarnya duit beneran kagak? Iya. Dibayarnya duit beneran. Iya. Udah dah gua tahu. Iya gua tahu, emang enggak iya gua duit beneran, tapi beneran ah, kampret. Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda bego. Ya gua mau tanya kebo kaki berapa? 4. Kuda 4. sama. Eh, Bang Abel. Tadi gua nabok pelan-pelan. Oh, tadi kenceng lu gila lu. Aku mintir. Eh kemarin gue main palang pintu 2 minggu, lo kalau kesleo semua gue. Kagak begini-begini aja jalan. Tahu. Bagaimana urusannya? Ya lanjut. Bang Ferry lanjut. Lanjut. Nanti tak gemeter dari Ya tadi. tenang. Jadi, mau apa nih? Hah? Musik. Tuh. Tuh. Gue tolong. Emang apa? Pasang. Maksudnya? Canda serius. Pasang. Ini gua pasang. Goblok lu. Kesel sama lu. Cacat iya gua ntar. Kan lu. Gue dong. Buka golok lo, jangan buat pajangan doang. Eh, tembolok si anak panjangan pergi jauh ke kampung hutan. Nih, golok bukan buat pajangan, sekali nebas buat bayar utang. Buset, bayar utang. Awas kaki lu. Apa itu? Kata apa? Salah bang, sorry bang. Nggak tahu bang, nggak tahu. Gua kurangin lu gocap. Enggak, gua kurangin. Nggak tahu. Kurang ajar. Nggak tahu bang. Siapa yang jatuh? Nah, PC gua tuker. Eh, boleh mati dong. Lu kayak iklan gadis asli kan. Nggak tahu ya. Sampo nggak ada sampo. Tadi kan tuh air bekas tubuh umurnya dia lu. Oh iya benar. Ini beneran mau kasih rambut. Asli goblok. Tapi bohong ah. Boleh masuk. Eh, lu pas abang tuh dapat anak perawan kampung sini. Bang, saya tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem secara pertama dia menin, tapi masih ada syarat yang kedua. Waduh. Yang dapetin sini cewek sini mah ribet banget ya. Lah, susah banget. Larangan. Iya. Jadi apaan tuh gua harus? Lu pengen tahu apa syarat keduanya? Ah. Bang, kalau kata orang kampung sini ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Ah. Eh, juragan gua ngapain? Punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Oh, masalah ngaji. Ini lagu sih kayaknya dengerin. Jangan salah, Bang Peri. Dari gunung asar sampai subuh nggak pulang. Oh, dia ngaji tahajudan. Kagak. Ini. Dia ngapain gitu? Kok kunci mabon? Ya. Emang dia lagi kencing. Oh, jadi abang pengen dengerin si Ge? Iya. Baik bang, kalau begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. لقد اتصف صلى الله عليه وسلم من أشر الأخلاق بمثل كتابتي وجوه وأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكان الأخلاق شرقا إلى سعود المؤمنين خيرا ورفاقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Hah? Lu nangis? Lu nangis? Kenapa? Lu kenapa? Sedih ngeliatin anak. Ya Allah. Kaki gue lincah bego. Perawat gua pecah. Abang cakep juga ngaji. Oh, gue 5 tahun pesantren, 5 tahun. Oh, pesantren. Enggak. Pesantren kilat kali lu. Enggak. Dagang gue dagang begini. Lah bagaimana urusannya bang? Boleh masuk dong nih? Bang cukup kalau kata juragan gua soal silat buat dunia abang jago. Soal ngaji buat akhirat abang bisa. Juragan cuma bilang mangga buka sembarang mangga buah dalam kalapin. Bangga bukan teramat bangga calon menantu yang Bang Peri yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan putra masih rombongan. Oh, berarti gue boleh masuk. Assalamualaikum. Musik ah. Musik. Bentar.